Cuối cùng cũng đã uống hết một chai Pepsi, được 11 ly thôi. Uống hết rồi.